Vibe song fighting ke jeng hain hai tin dese job katal notification nalionai o job ka 17 tarik 1 March 2022 job notification kobi faikya Investigator by Supervisor fighting ke jeng kaham ka details naliene brono jaga address rijak tongo Govt.of India mokha broadcast engineering consulting teke job kobi faikya oro all Indian brono apply khemanai post ga kai Investigator post tongo 350 tongo essential qualification o jaga bachelor degree from a recognized university and good working knowledge of computer knowledge kam tong nangnai hini sawo gai 2 number naidi je state ni ning sakri khainani a state ni language man nangnai hini o jaga sawo gai desirable phungja tong kisa o jaga bo o desirable tong gai oboloko khaidi abo tongkhai borok taisa preference jangnai ni sawo phi abo karifon dimano suru graduate pass ngai ro jaga apply khemano gai job description naidi o investigator ni tamtamo oro jaga bo job ngai borok o jaga bo phunujak tongo oro je tongmani obono norokni samung nai o chakri manka kai o investigator obono samung tongnai borokni collection of data from household obo hairok shop market age obo hairok samung tongnai obono borokni samung gai vibe song jaga age hingka kai 50 years porjonto o jaga apply khemano monthly salary manai o jaga bo 24000 erpore 2 number post tongnai je supervisor 150 post tongo essential qualification or bahaino bachelor degree pass songe computer knowledge tongnai sabo oro bahaino 2 number je state ni chakri khainani a state ni ning language manangon sabo engkai desirable or bahaino sajina hai phunujak tongo abo tongai tesa gurutto rijaknai phiabo korifono rimano nokta banadi nokni exam bai sei talangnai number soman dong kaisimje or desirable gana kai tesa preference rijaknai hinui sajago oro bahaino sajak tongo job description o je supervisor ni tamtam samungnai boro oro sajak tongo supervision of the survey in digital mode or conventional paper schedule obo hairok borokni samung tongnai je borokni samung oro je tongmani obono samungnai normo loko khlai o jaga bahaino age sajak tongo oro bahaino age 50 years porjonto jaga apply khemanai o jaga bahaino per month salary 30000 kai norok rijaknai vibe song bo bahaikai talangjaknai hingka kai written exam tungmani through te norok talangjaknai o exam kha online ti phunukmano offline ti phunukmano written exam nai airframe interview nai airframe norok join bagui selection khaijaknai gai norok tebo information naina bosong kai bukni website jak tongo oro thangai naimano gai vibe song ro age relaxation sajak tongo age relaxation tongnai o jaga o ST SOBC 5 years relaxation tongnai o jaga gai vibe song ro bahai application submit khaina kai oro email number jak tongo borokni o email ni through te norok borokno application maro hanai phiaba oboro borok kuno norok fee paid khaina nangya borokni fee bo jaga rijak tongo jepur selection o aboni yagulo sinrok fee marnai borokni fee aro sajaka category wise general hingkai 500 OBC hingkai 500 SC ST hingkai 350 ex serviceman 500 EWS PS 350 o pay nangnai norok o email ti send khaiboro kuno pay nanglak ulo se norok selection projai norokni pay nai hingkai vibe song jaga bo rijak tongo application khainani bagui last date rijak tongo submission khainani 25 tarik 1 March 2022 borokni application submit khainani bagui date rijaka hingkai vibe song bo bahaikai application khainani hingka kai borokni email ti ma khainai borokni jaga page phunukjak tongo koyekta page ang nono phunukgwi riono omokai borokni biodata rohojaknai borokni page rijak registration number ridi date ridi fee ridi photo fix khlaidi oro nini cd first name last name father ni first name last name oro masim ni pura fill khlainarok date of birth rok oro joto mas singnai nini pura fill khlainarok email number o riraosi tumung norok o form no nangui tongkhai ani description link o habui naidi ah jaga o form manano aro download khlaiui norok computer o thangui print out khlaiui nahar mano jara interest tongnai rok norok ridi nongno ang sairika aswkno jotono no hambai।